Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa bosan ta ei huntu ku nos atrobe i kuminsá un ora mas di entretenimiento, di informashon i di kosnan interesante. E dianan aki mayoria di e espektativanan ta situá rondó di e situashon finansiero di Kòrsou. Obviamente e situashon prinsipal, e situashon di salubridat, etsetera, ta pone ku konsekuensianan di loke ta e pandemia a krea un preokupashon èkstra den nos komunidat. Nos a tin un programa resiente kaminda nos a trata e i nos lo sigui trata e aspekto papiando di salubridat, e aspekto di salu mental en bista ku nos a konstatá i kombersando ku algun espesialista ku tin un oumento drástiko di hanshamentu, di ansiedat, di depreshon den nos komunidat produkto di tur loke ta pasando i ademas di esei loke ta bin aserka tur e notisianan, tur e fake news òf e notisianan sea bèrdat si òf no ku tin nos komunidat den un preokupashon grandi. Si nos ta pone adisionalmente nos ta pone parti di seguridat atrobe ta un motibu pa drentamentu den kas di hende, hende ta bai traha, bo ta yega kas anochi bo no sa ki bo ta bai haña, estando na kas bo no sa kiko ta bai sosede. I prome ku nos duna paso na entrevista ku nos invitado djawe mi ke lesa algo ku mi a haña ayera buskando den un file, buskando otro kos, pero ku mi ta haña el masha na su lugá. Paso tempu ta pasa, solushonnan ta keda primití, pero lamentablemente nada no ta sosodé. E kos aki ta un nota ku nos bon amigo di felis memoria, señor Layo Capriles, Paps Capriles a manda pa mi despues di un programa. M'a sera programa, es un programa di mainta ku mi ta tin seis or di mainta asina, m'a sera programa, su shofer a drenta ku un envelope di señor Capriles a manda pa meneer. E ta bisa, Paps, bon dia. Riba bo remarke awe mainta pa nos reflexion. Algo di seis aña pasá ku ta bal pa awe tambe. Layo. Lamentablemente ni e nota di Layo, di feliz memoria, ni e ni e papel ku el a manda pa mi tin fecha ke men mi no por tin, pero mi ta supone ku esaki tabata den kuminsamentu di añanan 2000 ei. Pero e ta bini for di Fundashon Komunidat i Polis Kòrsou i ta bisa e preis ku nos tin ku paga pa frena kriminalidat. Awor ku un ola di kriminalidat a bolbe bati nos komunidat i nos gezaghebber a disidí di tuma algun medida di emergensia, ta bon pa nos dediká atenshon na lo siguiente. Den e komentarionan di tantu gezaghebber komo komisario Willems nos a tende ku no tin sufisiente polis. Nada otro, nada diferente di loke nos ta tende awendia. Nos ta di opinion ku awor a yega e momento pa nos sa kuantu polis nos tin i kuantu nos mester di dje pa nos kuerpo di polis di Kòrsou por funshoná optimal. I si na moda di papia nos tin mester di seishen polis na Kòrsou, laga nos traha e presupuesto pa nos por yega na tuma e 150 òf 200 funsionario di polis ku nos falta. I si mester di 30 auto di polis mas i 50 motosaikel, laga nos pone nan tur riba presupuesto. I e presupuesto aki ta bira di urgensia number uno den nos komunidat i unda e sèn tin ku sali, nos lo mira. Pero t'esei ta e preis ku e komunidat mester paga pa e tin un kuerpo di polis ku ta funshoná optimal, ku ta mobil i ku tin ofisina den tur bario nesesario. Nos tin ku sakrifiká riba otro tereno pa nos por kumpli ku e presupuesto ei. I si nos no ta dispuesto pa hasi esei, laga nos stòp di papia tokante kriminalidat, tokante turismo i seguridat i laga tur kos sigui bai manera e ta awor aki. Nos ta biba riba un isla ku un poblashon hopi mesklá i kompliká i ku un kantidat kresiente di habitante ilegal. Nos tin un haf grandi, un aeropuerto internashonal i nos ta rondoná dor di islanan i paisnan ku un nivel di bida hopi mas abou ku nos i ku habitantenan ku di tur sorto di moda ku e ku ke hui bai tur parti di mundu. Durante último añanan nos islanan a bira trampolin pa droga for di Latinoamérika pa Oropa. Tur akshon preventivo i sosial ku nos tur ke tuma ta masha bon i nos mester a gasta atenshon na pobresa i dekadensia den sierto barionan masha tempu kaba, pero nos lo no logra seguridat optimal nunka mas si e isla chikitu. pero ku problemanan di kualke siudat grandi ku nos ta biba riba, no por karga e gastunan di un kuerpo polisial ku sufisiente personal ku ta bon ekipá i ku wardanan di polis den e barionan kaminda esaki a resultá nesesario. E sifranan mester bini riba mesa mas pronto posibel i ku e preis ei nos tin ku pag'é promé ku ta lat. Fundashon Komunidat i Polis Kòrsou. Lamentablemente e no tin fecha, pero e ta algu ku si mi ta les'é i mi ta bisa ku e lo wòrdu traha ayera, e ta mesun kos. Ke men e problema ta un problema króniko. I ya ku nos a lesa esaki, laga nos di bia di introdusí nos invitado djawe, paso el a yega di ta minister di hustisia un tempu. Señora Susan Camelia Römer, señora Susi Römer, bon nochi, bon bini, danki pa ta aki huntu ku nos. Danki Señora pa Römer, invitami. ki ki señora ta pensa di e artíkulo aki? Bon, e ta al kaso ke tu bai, Manera bo mes a bisa pasobra e cuerpo no tin suficiente polis, e trainingnan tambe no ta laga nos bisa dje cantidad of e nivel y e variedad cu nos mester. Y banda dje tin un cos ainda mas importante cu ta e laga nos bisa e comportacionnan den comunidad cu ta crea e trabou pa polis pasobra na un momento dado un ta polis so por solushoná e problema. E problema ta kuminsá den e edukashon ku nos tin na kas, e normanan. Tin hende ta haña ku e ta manera un disko rayá, pero e ta gewoon e realidat. Dikon tin, laga nos bisa, por ta ta 10% di hende ta krea tur e trabou ei pa polis ku polis ta mana kabes. Awor, mira e dianan ki bringamentu na skol. Nan ta skeiru riba Facebook, hende muhé ku baby riba brasa ta bai para riba un pelea pa wak. E tipo e kos ei, poko poko e violensia, anto awor den covid e ta extra, polis ta yeta deal ku eigenlijk lokual nos no a deal kuné promé. Ke men bon edukashon na kas, bon skol, bon sistemanan di koregí ku sea voogdijraad of gezinsvoogdijinstelling, te ke ta kana yega na polis. Ya. E ta, señora Susi a caba di bisa un frase cu ta, e ta manera un disco rayá. Paso tin un cos cu mi ta bisa tur dia, cada bia cu nos ta analisa un problema, ora cu nos ta busca e rais di e problema, nos ta bay yega na e mesun punto, enseñansa. Enseñansa cu manera nos a bisa tambe un par di dia pasa, enseñansa cu educacion, cu ta practicamente nan ta bisa ta dos cos, Diferente pero mará na otro paso un ta kuminsá na kas, un ta kuminsá na skol. Nos no por pretendé ku e dosente tin ku hasi e trabou ku nos komo mayor tin ku hasi, pero di otro un banda tambe nos tin ku motivá nos dosentenan pa nan por ehersé e trabou ku e entrega ku e ta rekerí. Paso tambe esei ta un parti ku nos tin ku mira kon e kondishonnan di nos dosente i di nos skolnan ta awendia. Laga nos pone esei un banda pa nos no sali for di loke nos a bin pa papia. Pero tabata interesante paso ayera ora ku mi a hañ'el mi di e kos ei parse ku ta el a wòrdu skribí ayera. Pasobra si e ta e ta algu kompletamente vigente i si nos no ta tuma medida e kos aki no ta bai yega na un solushon. Señora Camelia Roemer a kaba di bisa un kos importante, polis so no por hasi e trabou i tin eksperiencia resiente ku polis i pueblo uní, polis i bario uní, ta duna resultado. Ke men mi ta kere ku esei ta e kaminda, esei ta e via ku e kos mester tuma lugá. Pero lamentablemente e kosnan ta kuminsá bon, mi tin mi konosé un bario kaminda esei a ser implementá, despues mi a puntra minister, ex minister sintá aki nan mes kon ta ku e proyekto ei, no e proyekto ta kanando perfekto, mi di kuné pero e ta vigente ainda? Si si e ta vigente. Of nan ta gañando gobierno y companianan cu tabata bezig cu e proyecto paso nan no ta patruya mas manera antes, of no ta berdad cu e programa ta vigente of ta gobierno no a paga cu nan a stop, pero antes e autonan di e companianan priva tabata circula constantemente y esey kisas polis no ta tin tempo pa haci. Señora Camelia, nos tin problema tras di problema. Nos a parce nos no ke nos no ke sali for di problema, pero e circunstancianan tin biaha ta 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 crea espacio pa esey. Recientemente a surgi un noticia cu a crea un un bom, y manera minister a anunci'e, un bom den e comunidad ora cu e e e. presupuesto ku a ser destiná pa e pago di Sehos a bira konosí. Pero e tabata algo ku tabata anunsiá, e tabata algo ku inkluso promé ku el a tuma lugá a keda bisá ku lo bai akondishoná Sehos por si akaso e tabata nesesario. I den loke nos ta yama prevenshon, bo mester akondishoná e kosnan promé ku e kos susedé. Si tin un horkan ta biniendo, bo no ta kumpra e flashlight despues ku horkan pasa. Bo tin ku bai supermarket òf Kooiman òf unda ku ta bai kumpra bo kosnan, pasobra nan di por ta lo bini un horkan. Awor, e monto ta kisas loke a lo ménos mi por bisa, kisas e tabata bal 9.1 miyon, e ta asina, ta bèrdat si òf no? Ki señora Camelia tin ku bisa ya ku su nòmber a keda envolví den e asuntu? Wak, laga mi bis'é hopi duidelijk, un ta por nada a yama e minister rei di kalumia, tiende yam'é rei di bomboshi, pasobra e minister sa bon bon ku ami a sinta te juli 2020, e pandemia a kuminsá na Kòrsou na mart, ke men ta mart, aprel, mei, yüni, juli yama ba. E kontrakto ku Seahorse a sigui mas ku un aña despues ku m'a baha. Awor, esei no ta kita si ku Seahorse mester a wòrdu prepará i ku mi ta para tras di e desishon i ku mi ta akuerdo ku e desishon. Pero ora ami a baha, ainda e sekretaris general di mi ministerio e tempe ku tabata salú, tabata negoshando ku Sehos. Anto si mi ta kòrda bon, nan tabata tin un preis mas abou ku por ehemplo kaminda nos ta sinta aki, ku mi ntera ta 25 florin pa meter kuadrá nan a ofresé. Mester a drecha e lugá. Hulanda na e momento ei a manda asta 80 hende for di Merka spesialisá, ke men dòkternan ku enfermeronan ku a sigui e training pa bo por traha den intensive care. Tabata tin un situashon ku Hulanda a pone un hospital di container na Boneiru, unu na Sint Maarten, a drecha kosnan na Sint Eustatius tambe. I dikon? Pasobra niun hende no tabata sa kiko ta bin riba bo. Mene abo a kompar'é ku un orkan, bo a bai ko'i man, bo a klaba bentana, bo a prepará, bo a pone bela, flashlight, bo a kumpra kuminda den bleki, tur kos pone, orkan no a bin. Bon, bo bisa na final, tende, bo a gasta tur e sèn ei, anto orkan no bin. Anto eri e úniko kos ku bo por ta reklamando ta e suma. Bo por ta reklamando ku a prepará. Ke men ama kuminsá prepará, Kolega Zita Leito a sigui prepará i el a sali splika esei, ke men e tambe a asumí su responsabilidat. Ami ta asumié p'e promé lunanan ku mi a sinta, e ta asumié p'e sobrá di tempu. Anteor ei, ku bo bai wak e preis per vierkante meter, ami ta kere ku e preis no ta eksorbitante, pero e minister a sali asina ei pasobra mi a kritiká un moshon ku nan a tuma den Staten kaminda ku nan a manda Hospital CMC bai gasta segun nan reserva ku e tin. Sea ku e no tin reserva ta un liña di kredito e tin. Anto tambe eigenlijk e minister a bin ta ku e pleito ku SVB, ku bisa ku e direktor ta gana un miyon, despues el a kohe pleitu ku Banko Sentral, e di e a nombra hende nobo pero no te a nombra nan, ta presidente di korte a nombra un kantidat di hende tanten te dia gobièrnu mes nombra, ke men bo ta di un pa otro ta keda bai. Anto ku CMC dikon mi a bisa algu, mi a bisa nada na Banko Sentral kaminda mi tin hopi kos ku mi por bisa, Ku SVB tambe tin masha piko ku mi por bisa i splika. M'a hasi el e pasobra ora ku m'a mira e dòkter ku e enfermera sali, mi di no, e hendenan aki mester sosten. Pasobra ora e direktor so a sali papia, bo bai wak bak den tempu, mi no a bisa nada, e direktor ku nan den diskushon, mi ta konsiderá e direktor hòmber sufisiente pa defendé su mes. Pero si mi mira un dòkter na kabes di un intensive care unit, I un enfermera sali pidi koperashon di pueblo paso nan no por mas, paso nan tin ku bai den un kódigo pretu. Kódigo pretu no ta nifiká ku ta bo tin ku skohe ken ta biba, ken ta muri. Anto e ora ei mi ta bisa no, mester sali i splika ku lokual ku ta eksigiendo no ta korekto. Anto djei nan e kos a bin, e minister riba e. Minister di Finanzas, nos ta papiando riba dje Silvania, riba e website di gobièrnu ku nan a saka un komunikado di prensa, e ta duna un tabèl, anto bo ta mira klaramente na e tabèl ku si bo bai wak ken tabata minister ku ami gran mayoria di parti no ta tei. Un bia mas, mi no ta kere ku e desishon ta robes i mi ta di akuerdo ku e desishon, ami a tuma esun promé, señor Rosita a sigui ku e di dos, A sigui ke negoshamentu mi no tabata tei pero mi ta komprondé e sirkunstansia, dus mi ta mi tambe ta djakuerdo ku e e desishonnan ku wòrdu tumá, pero mi ta kere ku e minister mester stòp ku e komportashon ei. E mester stòp ku e komportashon di bisa Suzy Römer a gasta nuebe miyon siendo ke sa ku no ta bèrdat. Anto Ta mesun kos ku e loke ke ta bisa ku otro hende a gana, anto pa gasta. Anto pa mi bis'é kla, minister bai dos siman afó. Nunka mi bida komo minister mi bai dos siman afó. M'a komprendé ku el a bai ku tres kolaborador. Tres kolaborador bo ta bai Europa keda dos siman, bai Malta pa un kos ku minister Gijsbertha a buska tur informashon, tur kos ta kla kaba na Banko Sentral. Nan tin informashon na Departamento di Asuntunan Ekonómiko tin e informashon, anto mi sa pasobra mi a haña presentashon di e informashonnan. Ke men, ami ta bisa e stòp di komportá su mes di e forma ke ta hasié, stòp di buska guera, anto bai na órden di dia di e trabou. Kampaña a pasa kaba, laga nos konsentrá huntu riba e kosnan ku tin ku sosodé pa e pais aki. Anto esei no ta sosodiendo pasobra ta kestion di goberná ku Facebook, pero no ta duna transparensia. Ami tin gana e sa di kada un dje ekspertonan ei ke la bai kuné kuantu nan ta gana pa luna. Ya. Awo e ta e ta kisas di akuerdo ku su konsepto e ta haña ku e ke e mes ke bai wak kiko ta loke e por solushoná òf kiko ta loke tin pa ofresé pa Kòrsou manera kisas otro minister paso por ehèmpel ami ta bisa semper ta kuestioná ora ku un gobièrnu kuminsá ku kasualmente tin e biahe pa e e e e bekadonan Tur e ministernan ta bai y semper tin tur critica cu dicon e minister ta bai. Sí. Ami no sa critica biahe di ministernan. Dia minister van Heydoorn tabata duda si e bai si of no, ami ta un djendenan cu a bisa publicamente ami ta haña masha bon si e minister bai pa e duna un sosten na nos hobennan y pa nan sa cu nos ta balora pa nan bin bek. Y e ta un tradicion ademas. E ta un tradicion y bo no a tende niun critica ni di mi persona ni di mi partido. Riba esei, en kambio, bo a tende nos bisa ku ta un bon desishon. Ta meskos ku delaster ei, minister di minister di enseñansa a bisa ku e investigashonnan di nos nivel di enseñansa etsetera e ta dun'é den man di nos mes hendenan, nos inspektor general. Ora ku un radio puntra mi komentario, mi a bisa mi ta ñe masha bon desishon. Ke men ami no tin problema di bisa, por ehemplo, e nan a duna dos desishon di e minister di enseñansa ku mi a bisa bon kla ku mi ta haña nan masha bon desishon i mi ta ripitiendo awor aki. Pero si un minister pone ku mi nòmber i fam un kos riba Facebook ke sa ku no ta bèrdat, anto ri ami tambe ta di akuerdo ku esnan ka yam'é rei di kalumia. Pasobra e sa ora e mira e periodo, tur hende ku bai wak e tabèl, asta tin hende ku a kontest'é. Pero esei ta un manera asina ama ripará ku asina mi sali splika algu, por ehemplo riba struktura estatal, por ehemplo riba koho, riba hospital, ku sierto hende no ta gusta, nan tin ku kuminsá yama mi ladron, bisa ku ama gana sèn, awèl ami ta invitá Ministerio Públiko pa investigá tur mi kuentanan di banko, di mi kasá, di mi yunan, di tur hende den mi ambiente. Es mas, dia Roger Bos tabata PG, no? Bo por yam'é puntr'é un biaha mi a bis'é, si bo stan ke, laga AIVD hasi un investigashon gewoon kompleto rondé mi, pasobra e kos aki tin mi kansá. E a bisa mi. Dikon, señora Roemer? Dikon kada Dikon biaha e tin mi kansá? Abo ta kere. No, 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 no. Dikon semper ta bin ku e mesun historia? Pasobra ta asina i bo ta kambia mente di un pueblo, un pueblo ku ta kere fásilmente ku hende ta hòrta sèn. Ta un un kos ku a wòrdu kreá. Anto nunka mi bida min ku un depchi. Anto esei ta p'esei dia ku Ministerio Públiko a bisa nan a kaba ku investigá Martina, señora Alcalá, awor aki nan ta investigá e kehonan kontra mi, ami di alabado sea Señor. Pasobra ta e úniko manera pa bo por limpia bo. nòmber, pasobra ora ku nan hasi un investigashon nan ta bai wak tur e kosnan ku bo bisa, nan ta bai wak mòtmelding, nan ta bai wak bo kuentanan di banko, ki bo ta hasi afó, ke men nan ta hasi un investigashon hopi grandi, un ta gewoon nan ta bai wak na Kámara di Komèrsio si bo tabata inskribí si òf nò. Pa kolmo nan mi bisa bo riba mi deklarashon komo minister no, mi tin tur NV ku stichting gewoon menshoná Pretu riba blanku, nan ta bai grefi, nan ta ñe. Nunka informadó ni formadó a bisa mi, bo tin ku skrijf uit, pasobra e no ta strafbaar. Awor minister, Ministerio Públiko mes a bis'é ku ku bo ta inskribí no ta si bo strafbaar, ke men nan por hasi tur investigashon, pero e ta un arma ku ta wòrdu usá Kada be kontra mi, bo ta kere mi so por hasi tantu kos, anto mi ta sinta akinan gewoon riba un trankilidat, pero awe si mi ta bisa un kos, mi no a kontestá riba mi Facebook awe. E hendenan aki no, nan mester kòrda ku tin un lei di karma si. Loke bo benta riba un otro no, inosentemente ta asta den nos mandamentunan, si mi no ta erá ta di ocho mandamentu. Lanta falso testimonio riba hende ta un piká e ta. Anto e kosnan ki ta bai bek pa nan mes. Bo no por keda ki ora ku un hende paso e ta defende su pais, paso e ta sali splika sierto kos, bo manera ku bo ta reager ta krea bomboshi rondó di dje. I t'esei minister di bomboshi hasi, rei di bomboshi, el a pone un kos riba Facebook a sabiendas e reakshon ke ta lanta, anto a sabiendas Ku no ta bèrdat, pasobra un kos mi ta bisa di señor Silvani, e ta un hende bon prepará, e ta un hòmber, el a studia fiscaalrecht, e ta, el a hasta skibi buki, ke men un ta inosente. Kalke otro hende lo mi bisa, ya, en sa mi yo. Pero e minister aki, bo ke bo ta bisa tur kos di dje, pero ta un hòmber inteligente e ta. E konosé e materia, dikon e ta asesina, dikon e ta komportá su mes asina. Anto Ta p'esei un ta mi so ta bisa, mi mi a mira kaminda tin lokutor ku a keda riba dje ku esaki no ta komportashon, diferente den prensa paso i e tin tempu di korigí ainda pasobra e ta nobo si e gewoon bai riba su trabou ku seriedat, dia el a kuminsá nobo nobo mi ta bisa bo señor Gruber mi di ah e gai aki si sa su stòf mi ta kontentu pero no pasobra Bin un critica riba un cos di hospital awor ta crea un ambiente cu no ta berdad. Si e ta kere cu ta berdad e manda keho Ministerio Publico toch? E laga onderzoek. E meneer Jackson cu ta su consehero a traha pa ami haci investigacion riba HNO, investigacion cu ami a pidi. Ami ta prome hende cu a sali pidi pa haci investigacion encuesta parlamentario. Mi sa sigur cu bo ta corda. Mi tabata dos luna minister ku m'a pidié. T'ami a para riba persona a responsabilisá e sènan. Ami a duna SOAB enkargo ora Sona no ta bin bin hasi su kosa pas a sinta ku Sona te ku Sona a hasi investigashon. M'a pidi un un investigashon di Kontroleria General. Nan a kontestá mi ku por pasobra ta Staten mester pidié, m'a bai papia ku algun miembro di Staten, entre otro ku señor Millerson den felis memoria, nan a sòru pidié pa e investigashon ei tambe ta kana. Awor ta kere un hende ku mes a pidi SOB investigashon, a pidi Kontroleria General investigashon, a pidi enkuesta dor parlamentario. Mi por tin algu skonde, mi ta bisa Ministerio Públiko danki Dios ku nan ta investigá por fin, pasobra dia nan kaba, klaridat lo bin. Pero un ora ku un hende ta hasi e tipo e kosnan aki, ta pasobra nan no ta bezig ta atendiendo e problemanan real. Anto mi ta bai bèk e biahe, ami sa kritiká biahe, e biahe si mi ta hasié, pasobra dos siman nunka mi mira promé, semper ministernan ta bai un siman. Bai wak bek. E minister aki a bai dos siman. El supuestamente el a papia ku un par e politico, el e ta bai Conseho di Minister di Reino djabierne, e ta bai Malta ku un informashon ku tei na Kòrsou kaba. Ya, ya. Bini ta bai riba e parti di di hospital. Obviamente ainda nos no sa paso covid nos su komportashon E por cambia di un dia pa otro manera el a yega di sucede cerca nos y ke tu bay semper nos ta bisa tur cos ta depende di nos comportacion. Den ki condicion e loke tin di Sehos paso un cos si maña straño. ku ora ku nan a menshoná ku lo bai trasladá, un pregunta di un periodista si lo bai trasladá pashèntnan di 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 hospital pa Sehos, nan a bisa ku no pasobra Sehos ta muchu leu. Anto e ora ei a drenta manera un kontradikshon a a a kondishoná un lugá ku ta muchu leu, no a Enda muchu leu, tin un brùg, tabata tin un brùg entre CMC i hospital. Mi tabata tin konseho positivo di e sekretaris general di di GMN. E sektor direktor di GMN su konseho tabata positivo. E kabes di kalamidat di CMC tabata di opinion ke pashèntnan tur mester bai Sehos. Tabata ta m'a papia ku diferente speshalista ku tabata tin mesun opinion. Kiko a sosodé? Bo ta tin den hospital un grupo ku ta bisa no, mas bien tene e hendenan den hospital. En todo kaso mas largu posibel, pasobra bo ta konsentrá e personal. Ke men den transkurso di tempu a logra pa tene laga nos bisa e kandidat di pashènt di tal forma ku nan tabata den CMC ketu bai. Pero si bo a haña un ekspleshon mene bo a haña na Brabant na Hulanda, na China ku mester a traha den dos luna dos hospital di mil hende, na Sint Maarten ku Hulanda mester a manda tènt, ya na New York ku mester a pone hende den Central Park den tènt, lo bo tabata tin kaminda di pone hende na Kòrsou òf bo mester pone nan den tènt, anto pa e kaso ei e hospital ta. Ke men Eigenlijk bo ta kondenando hende pasobra a mantené e pandemia den sierto, laga nos bisa, límite. Awor bo ta kondená e éksito di awanta e pandemia den sierto límite pasobra bo ta bisa, ah, bo a tuma un seguro pa si mester nos tin hospital, nos hasi uso di e seguro, awèl e desishon ta malu. Ta esei bo ta bisando. E mesun kos ku abo a bisa di orkan. Mi tin un seguro e outo. M'a kore hinter aña mi no a dal outo. Final di aña mi ta rabia bisa m'a paga seguro 1600 florin, awel mi mi ta rabia mi ke mi sèn bèk pasobra m'a paga por nada. E ora bo ta traha dam warda awa no ta esei bo ta hasi. Bo ta traha e dam pa por si akaso e awa bin. Wak awor aki na Merka ku e orkan ke kos nei. E dijk nei tei pa Si e orkaan bin, bo no ta bisa bai inca binti miar awo ya nos haya nos cu un situacion cu mil hende a muri awel ta gasta ma gasta mi sec. Ya, ya. Señora Römer, e condicion kico e hospital of e afdeling ey di Sehos tin den e caso cu e lo bira necesario? Pasobra nos ta papiando manera un cos cu ya e pandemia a pasa. E pandemia no a E pasa ainda. pandemia no a pasa, laga nos cuminsa eynan. Anto mi ta spera ku por tene e situashon kontrolá den kuadro di CMC mes, pasobra ta dikon nan ta hasié tambe pasobra einan bo tin sierto kambernan spesial ku preshon ku ta bai paden en bes di pafó, anto dor di konsentrá bo ta usa ménos personal, pasobra na momento ku bo bai CEOs mester bin hopi personal djafó ku bo no tin, ta p'esei Hulanda manda nan e dia ei. Anto e kombersashon den e kuater paisnan ta ta. Si e situashon mester bai fe man den e diferente paisnan tur hende por kai bek riba seos na un momento dado. Amo a bisa nan, tanten ku nos tin situashon na kontrol na Kòrsou si, mi no ta bai introdusí malesa. Pero si nos tur ta den, laga nos bisa un situashon manera ta tin na New York, e ora ei di mes tur hende por usa e seos. Ke men, eigenlijk Loke nos mester komprondé ta ku e pandemia no a pasa. Nos a mira resientemente el a bolbe lanta kabes, a bolbe kuminsá mortonan ta kai. Nos ta spera ku mas pronto posibel ku e medidanan ku Minister Pisas a tuma di para tòg aglomerashon ku e ta eksitoso. Ta sper'é di kurason. Anto. Ku e ora ei nos keda, laga nos bisa limita einan. Pero si e kos sali kompletamente fe di man, si nos haña, por ehempel, despues dje delta aki, un gama na moda e papia, bo no sa ainda kon e kos ta desaroyá. Nos tin e suerte ku basta hende a vakuná, tin hende ku ta duda riba e vakuna, tin tabata ta pasobra e no tabata aprobá ainda dor di FDA, esei a sosodé resientemente. Tin hende ta bisa bo nunka nan hinka nada straño den nan kurpa, awel nan no kere. Otro ta kere ku ta un konspirashon mundial pa ku e poder riba mundu. Ke men tin tur sorte motibu. Ami konosé dos hende ku ker a vakuná pero no por vakuná riba konseho di nan dòkter pa motibu di sierto alergia, sierto kondishon médiko. Ke men bo tin hopi di nos ku a vakuná, bo tin un kantidat di nos ku pa diferente motibu no a vakuná. Pero e bakuna ta yuda bo kontené e situashon. P'esei ami ta spera ku hende ku por bai vakuná, pero e ta keda un libertat di kada ken. Korekto. E kambernan di CEOs, ki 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 kondishonnan nan tin? Nan tin Nan solamente un bai kama? bai Nan tin wak, no algun no no mashin? no, Algun. yama bo bai bo bai ku bo kamera bo bai wak. Nan a drecha wak. Ora ku nos a bai pa drecha e situashon pa pa na mart, mei, aprel kuminsá drecha e situashon, nan a drecha tur e pipanan, e pipanan di zuurstof ku ta pasa den muraya pasobra loke e hende mester komprendé tambe ta mene ora bo tin duik no, ora nan pone bo tin e nan di rosé chikí pero esunnan entubá ta henter un aparato di heru tin ka teki den ta un kos masha spesialisá ta anto tin pipanan spesial ta kore di heru ke men mester a wak koriente mester a wak pipa e awa e pipanan di oxigeno nan a limpia tur e kamanan pasobra Sehos nos a tin e suerte ku Sehos tin kama dus a ekipá kambernan di di hospital ku kama tin sala ku kama tin kamber spesial ku kama a sòru pa tur e airconan ta traha e e parti di edifisio e a wòrdu bon laga nos bisa isolá e mester a wòrdu naturalmente desinfektá e mester a wòrdu di keur pa ROP pa brandweer pa inspektor di salú dus tur e trabounan a tuma lugá anto asina asina bo ta drenta un hospital ku no ta den uso anto bo por hiba hende ke men tur e trabounan di kòntròl etsetera a su tuma lugá e lugá mester wòrdu mantené bo no por laga e para stòf ta drenta nada no ta sosodé ke men ami lo bisa Yama e team di Sehos, mi tin sigur ku nan lo bisa bo bon bini, anto bai traha un programa ei den. Ami a laga den tempu ayá traha programa riba Sehos ku bo por a mira kuantu kos a wòrdu hasí. Ya. Aunke e desishon finansiero no tabata den man di señora Römer, e ora ei Señora ta pensa ku e nuebe miyon ta klòp ku loke a wòrdu hasí? Mi ta kere ke ta klòp mas o ménos, pasobra si bo kue E vierkante meter su prijs bin sinku florin, bia nan tin dieseis mil i piku meter kuadrá. Mi ta kere ke ta yega mas o menos einan. Den dje tin tambe e gastunan di drecha, pero un bia mas ami no tin e detaye, mi ta kere ku e Tantu e kabes di Ministerio di GMN i di Finansas tin nan. E tempu ku mi tabata tei, e sekretaris general AI di Financiën tabata huntu ku e sekretaris general di Ministerio di Salú ta negoshá ku SEOS. Ke men no tabata un tim solamente tampoko di Ministerio di Salú, pero e tabata tin envolví Finansas i m'a komprondé ku e konsehonan di Finansas i di WJZ, dus e departamento hurídiko, riba e totalidat ta positivo tambe. Pasobra despues di tur e kos ki m'a bai informá, nan di ku mi no e konsehonan a bini positivo. Ya. Señora ta acorda pa cuanto hende e capacidad ta? Mi ke ku ta nobenta ni, ochenta, nobenta. Ok. Si. Ok. Eventualmente ora ku un kos sosodé bo mester ta prepará atrobe. Kisas si mester analisá e manera di e negoshashon dikon no a kita ku si hospital tabata debe kisa ainan ta tin un. Nan a kita e debe, mi a komprondé. Esei bo ta mira den e tabèl ku minister publiká mes. Wak, minister publiká un tabèl, mi ta kere ku e tabèl lo ta korekto. Anto el a Bo ta mira ku a dedusí debe ku hospital tabata tin fe di loke gobièrnu tin ku paga hospital. Pero kiko el a hasi? El a hasi mira ta Suzy Römer ta responsabel pa nuebe mion over henter e periodo ei. Anto esei simplemente no ta bèrdat. Tur hende ku ku por bai wak ku mamba 24 di yüli 2020 por mira ku tende fe yüli 2020 nos a biba ougùstus 2021 Römer no tabata tei. Ke men Pakiko bo ta hasié? Pa pa bo krea un sierto persepshon. Anto e kos ei ta un wega pasobra ami ku ta sigui e bubbelnan di nan, mi ta mira e mesun nòmbernan. Si mi ta kere señor Gruber tambe ta un analista, bo ta mira ora bo ta analisá, ta esei ta un dje kosnan ku bo ta hasi. Bo ta mira nòmbernan ku ta fake accounts pasobra ora bo bai wak e nòmber, Bo bai wak tras di e nomber, bo ta mira ku na un momento dado no tin nada mas, anto bo ta sa ku ta un fake account. Ke men ta un sort di strategia ta i ami a bisa ta basta ke koni awor ki ora un hende habri su boka ku bo tin ku bin hasi mira ta korupto e ta, el a horta sèn susi horta nuebe miyon kiko ki. Mi ke men ki susi ta hasi Kòrsou ku tantu plaka ku mi so mester a horta lo mi ta Biba mi ke men na unda na na Côte d'Azur, na New York, mi ke men e kos ta asina absurdo, pero nan ta hasi hende gewoon daño. Anto bin debatí ku Suzy basá riba informashon, basá riba sifra, basá riba lei. No keda kada bes ku un hende bisa un kos i ta un sorte di intimidashon e ta, no, pasobra hopi hende ta bisa bo, no, nan ta bisa nada pasobra asina bo bisa algu. Nan ta bin yama bo ladron, nan ta zundra bo, nan ta kiko, pero nos no por biba den un komunidat asina. Nos ta biba den un komunidat demokratiko. Mi mester por sinta serka bo duna mi opinion, Minister Silviana mester por sinta kinan, nos mester por sinta banda e otro, kaminda ku mi ta bai kompletamente kontra su ponensianan, e kontra di mi, anto lanta komo kabayero i dama duna otro man, mi ta dese'é éksito, pasobra ta mi pais ta den su man. Ami ta deseá éksito n'e, pero e komportashon di dje si mi por ta djakuerdo kuné. Señora Römer ta kere ku a lo largo di e último temponan ku tur loke a susedé tin espasio, paso awendia no mi ta kere ku nos a yega en bèrdat na un punto ku tantu e pandemia komo e situashon ekonómiko komo tur e kosnan ku ta pasando mester yega un punto, ama kere ku despues di e kombersashonnan na Boneiru kisa lo tin un tiki mas di di entendimentu, aunke tabata pa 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 e e e e puntonan di agenda ku IPCO ta tin, pero lo lo por yega un momento ku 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 nos por handle tur e problemanan aki den union berdaderamente, independientemente ku señora Römer no ta den gobierno, no ta den parlamento, pero ku ta un persona ku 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 ta tin un actitud relevante den e ultimo temponan i tin kosnan ku a keda realisá, por ehèmpel e parti di agrikultura ku sigur señora Susi a hasi un bon trabou ku a keda pending, mi no sa si lo bai tin e kontinuidat, e tipo di kosnan ei, e ta faktibel? E ta faktibel si tur hende komportá nan gewoon manera grandi. Awor aki nos no tin kampaña. MFK a gana elekshon. El haña sinku asiento, kuater reazetel, e tin nuebe asiento den parlamento. Ke men e ta un grupo polítiko di hopi poder, anto poder ta nifiká ku bo mester tin sabiduria. Niun hende no ta duda e poder di e minister di finansianan òf e minister president òf di e parlamentarionan den parlamento. Tin na e poder ta. Partido Nashonal tambe haña dos asiento, dos reazetel, kuater asiento. Te di dos poder. Nan tambe tin un kandidat di minister, nan tambe por hasi hopi kos. Tur hende ta respetá esei. Mi ta kere ku mayoria dje ministernan bo ta mirando ta move. Mi a duna un ehèmpel di e minister di enseñansa ku nos di pen a analisá te ainda, pasobra enseñansa eigentlik ta e kos ku nos semper tabata ke. I te ainda nos a haña ku e minister ei ta mustrando ku e ta move den un bon direkshon. Minister Cooper, Nos a mira minister Cooper te ainda, minister Cooper ni minister Van Heydoorn ta perdiendo tempu zonder niun hende. Nan ta bezig ta hasiendo kos. Anto mi ta spera ku mas minister hasi asina pasobra na final e resultado ta pa nos tur. Ke minister bai bon, e resultado bon ta pa e pais. Ke men ami ta kere ku si mester tin un komunidat espasio pa skohe algun puntonan huntu, ojalá gobièrnu por tuma e rienda, yama e e laga nos bisa e diferente stakeholders nan manera sindikato, doño trabou, NGO's huntu i bisa tende shownan e dies puntonan aki ban hasi e kos aki huntu. Mene ekonomia ami tur bia ta bisa e plan B e ta e tei. Ami no ta un djendenan ka bisa ku no tin plan B. E plan B. Ta laga e NV-nan di gobièrnu invertí, anto lanta ekonomia su kabes, por ehemplo ku cannabis medisinal, por ehemplo ku agrikultura, por ehemplo ku e-gambling ku e-gaming. Ta kosnan ku tin hopi benefisio pa pais den dje. Ke men. Kasualmente esei ta parti di loke minister a bai hasi na Sí, Marta. pero e informashon ta na Kòrsou sí. E di el a bai wak kon e kos ta funshoná den práktika etsetera. Pero awor bo bai afó, dos siman bo ta sinta afó, pone kos riba Facebook ku no ta bèrdat, ku tur hende ku ta willing pa pensa, anto wak e tabèl un ratu su periodo ta mira ku no ta bèrdat, pero ya, su fanatikada ta, Mishke minister nos ta kla pa bo, kiko, Shonnan, nos no ta yega niun kaminda ku e weri weri kanti waya i shishi ta zundra otro, loke nos ta yega kuné ta Si nos por determiná kos. Ami mester support e minister si e pasa e e-gaming pasobra ta un bon kos. Mi mester support si nan rond af loke minister Gijsma Bertha bin kuné di e karedanan di kabai. Mi ta ñe masha bon. Mi mester support si nan kaba ku e parti di cannabis etcetera pusha agrikultura ke men Ban kue un par di kos, mi ta bisa mester ta tur, ban kue un par di kos i pusha nan. Dia Minister Cooper no a sali ke ta kuminsá ku e plan di yena buraku, e sa ku no ta definitivo. Un par hende zundr'é, ami ta un djentenan ke sali bisa, no, Minister Cooper tin rason. Lag'é kuminsá drecha maske nos sa ku no ta e kos di lang termijn, e ta drecha wanta e kamindanan un poko, despe e ta bin. Ke men. Wak ta ataká mi pasobra mi a bisa algu di hospital ku no ta gusta. Pero no ta wak tur e otro kamindanan ku mi a bisa e kos aki ku e gobièrnu a hasi ta hopi bon. Ke men einan bo ta mira e mentalidat muchachada ku no tin mag bisa nada ku no ta djakuerdo pasobra e ora ei mester bin yama bo ladron kiko kiko. Mi tambe por bai sinta yama tur hende ladron tòg. Easy to do. E ta, e ta, mi ta supone ku kualke publikashon mester tin bendishon di e minister, pero por ta kisa no ta minister personalmente ta guia tur e komentarionan. Esaki ta riba su Facebook personal. Mi ta duda no, si bo mira minister Silvani, segun mi e sa bon bon ke ta hasi, ami ta konsider'é un hòmber inteligente, bon formá, segun mi lo por traha un bon trabou, Mi tin sigur ku ta niun hende ta pone nada riba su Facebook sin su permit. Mi no ta kere ku tur hende ku lo akseptá esei. Ta p'esei mes mi ta haña di lamentá si e sigui riba e kurso ei. Mi ta spera ègt e never mind e kon ei, e tin hopi kos pa hasi, e tin su talentonan, e usa nan pa e pais bai dilanti i stòp di Gewoon bo ta bringa ku SVB, bo ta bringa ku ku Banko Sentral, bo ta bringa ku CMC, awor bo ta ku Suzy Römer, mañan bo ta, ya el el a bringa ku diferente periodista, bo sa mes bon ku mi, paso mes kos ku nan ta konta ami, nan mester ta konta señor Gruber. Ke men stòp ke kon ei, ban gewoon atendé e problemanan, nan ta hopi atendé nan. Ya, ya, ya. Wel, ku permiso di nos invitado, señora Suzy Camelia Römer, nos a bai kumpli ku algun anunsio djis nos ta bèk ku mas di nos programa. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lopdemed tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lopdemed na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemed, Lopdemed ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo outo bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Televidentenan y nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu pa mas cu 30 aña ta duna servicio na nos comunidad den e momento doloroso di tuma despedida di un ser keri. Pero ta p'esey Agencia Funeraria El Señorial canando cu tempo a diseña su drive-thru Cual ta duna bo e oportunidad di despedi di bo ser keri cu e confort y e comodidad cu un situacion asina ta rekeri, ademas cu respet pa cu e famia, respet pa e bishitantenan, respet pa e ser keri y tambe pa e difunto su memoria. Nos ta invita bo pa tuma contacto cu Agencia Funeraria El Señorial y manera semper nos ta bisa, regla bo asuntonan na tempo. Agencia Funeraria Señorial. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos. Den e temponan actual cu tur e corre-correnan di Covid diesnuebe pa e biahero, e bishitante, e residente, tur mester ta na tempo y ta p'esey nos ta pone na bo disposicion nos servicio di prik na bo cas. Si, te den bo porta y cas nos ta ey pa asina duna bo servisio mas friendly, mas amigable, mas konfortabel, pero ku e konfiabilidat di semper di Labdemed Laboratorio de Médicos. I na nòmber di Busti, awe nos ta yama bon bini na Busti su Cafecito. Si bo no tin ainda e idea di loke Busti ta nifiká, bo tin ku hashi nos un bishita aya na Eden Mall Na Caracas bai riba banda di Sorsaca, e shopping mall bunita cu tin eynanan y den mall cu a keda remodela recientemente. Eynan bo tin un lugar caminda bo por saborea nos sandwich, nos tur nos platonan delicioso, pero ademas e cafecito mas dushi di Corsou. Nos ta invita bo pasobra marca di koffie tin tur caminda. E hendenan, e kariño ku kual nan ta prepará bo kafesito, esei ta e sekreto di Busti, un lugá ademas sumamente kómodo pa bo reunion, pa bo kompartí ku bo amigunan, pasa den e mainta trempan, pasa den oranan di atardi, disfrutá di tur loke nos tin pa bo i saboriá e kafesito di Busti aya na Eden Mall na Caracas Byweg. I na nòmber di Bon Biní. Dikon Bon Biní? Pasobra Bon Biní tin un variedat grandi di produkto. Nos tin e produktonan fresku tur dia na bo disposishon. Nos tin nos karninan korá, bunita, delisioso i moli, pero ademas nos tin un servisio ekstraordinario. Nos ta invitá bo pa bishitá Bon Biní no solamente pa probechá di nos preisnan, di nos produktonan, di nos variedat, pero pa bo eksperensiá Kiko ta e servisio di nos hendenan ku ta trata bo manera den famia nos ta paso asina e ta dikon pasobra Bon bini ta bo kas. Bon bini ta bo kas. Sharon y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Nos invitado awe, señora Susi Camelia Römer, ex minister y lider di partido pin. Con ta ke partido? Partido ta na bida? Sigur, sigur. E partido ta na bida te cu ta atake to. Señora Susi, mi tabata tira bista riba algun comentario purbando di analisa kico lo bay ta di nos economia. Den e kaso aki si señora Susi ta tin algun opshon na e momentonan aki di hasi algo pa nos ekonomia. Señora a menshoná e kanabis medisinal entre otro etcetera etcetera pero kiko nos por hasi? Tin hopi kos ku nos por hasi kada un den nan kartera. Poniendo esei un banda, ekonomia natural ta e fundeshi si di rekesa ku tin ku duna bo sèn pa bo por hasi pa bo por paga hopi kos ku bo ke renobá den bo enseñansa òf sosten sosial etsetera. Kiko bo por hasi ku ekonomia? Bo tin ku sòru pa sèn lora, pa sèn bin den bo pais. Bo tini un kantidat di kompania di gobièrnu. Nan tin un plan di invershon. Bisa nan, nan kuminsá ehekutá. Partinan dje plannan di invershon. Dikon? Pasobra kontratista ta haña trabou. Ora kontratista haña trabou, nan bo ta paga nan, e e NV nan si por fia plaka, ta NV privá nan ta, nan ta paga e trahadónan, e trahadónan ta bai kumpra kos den supermerkado, den paña, etsetera, bo ta kuminsá lanta ekonomia. E di dos ta Ku e koi kanabis ei e ta super importante. Rondó di nos, nos ta keda mira hendenan ku ta bin ku kanabis medisinal hopi asta ta legalisá esun rekreativo, siendo ku nos ta puru puru esun medisinal. Bo ta mira nos botikanan yen di produkto basá riba marihuana, krema, koi bebe, píldora, tur sorte kos. Pero nos si no por plant'é. Anto esei ta hopi jammer, pasobra e rapòrt ku Ministerio di Asuntunan Ekonómiko a traha ta mustra bo ku den sinku aña bo por yega asta na 9000 trabou. Anto un entrada pa gobièrnu dirèkt di doshen miyon. Ami semper a bisa lag'é ta eksagerá, si mi kue mes mitar, ainda mi ta papia di shen miyon pa aña den kaha di gobièrnu i 4500 hende na trabou. Si bo kue e e-gaming ei, tambe e posibilidatnan kisas bo por invit'é ku Minister Gijsbertha a laga kalkulá, a mustra si mi no ta erá, un potenshal di entrada di 200 miyon tambe pa gobièrnu. Ma mira ku Minister Cooper a reuní ku nan kaba i ku ku Si, un bon kos. Mi ta haña masha bon, Minister Cooper ta dinámiko i e ta hopi bon ku e reuní ku e hendenan. Pasobra ta un kaminda ku nos por haña entrada. Bo ku e agrikultura, nos a studia agrikultura, a sòru pa bo tin e IPE ku ta forma hende, a forma dies hende na nivel akadémiko, tur sorte kurso den bario, na skol, a lanta e interes. Anto agrikultura pa un parti bo por replasá e importashon. Kòrda kon karu flete bira. Konteinernan di 3000 eldo fe China bira 20,000 eldo. Ke men bo mester produsí lokal. E ta mas mihó pa bo kurpa tambe pasobra ta kos sano, bo ta hasi orgániko. Ke men bo kue e tres kos ni so kaba bo por haña masha hopi plaka. Ora bo bira wak nos turismo, bo ta mira sandals ta bini, bo ta komprondé ku Hyatt ta bai bini, Corendon ta bai ekspandé. Ke men bo ta bai haña un trabou, kandidat di trabou den turismo ku asta nan ta bisa ku den horeka i turismo no tin sufisiente hende lokal. Ami lo rekomendá CTB, gobièrnu ku sektor sinta huntu i set up Formashon di nos hendenan na tur nivel. Ke men for dje nivel mas simpel te na e nivel di manager pa asina bo por tin hendenan prepará pa nos mes hendenan sin trabou por haña trabou. Dus bo ta baha ora e 6000 hendenan ku ta dependé di nos tur via SOAW. Bo ta baha e kandidat pasobra bo ta hiba nan mes na trabou. Rondó refineria tambe ami no sa si e negosiashon ta bai ta eksitoso si òf no, pero e terenonan rondó refineria ka saka eigenlijk for dje deal, bo por desaroyá nan tambe. Awe mi ta tende Curoil splika ku nan por logra na baha e gastunan di kombustibel. Esei tambe ta un empuje pa sektor ekonómiko, pasobra hopi bia e preis di koriente ta stroba. Pa preis di awa Pa agrikultura nos a laga un proposishon kompletamente kla ku ami un poko mende dikon en pasa te awe ku bo ta haña un preis pa agrikultura mas barata. E ta importante pasobra agrikultura moderno manera hidroponiko bo mester dje awa. Bo ta usa menos awa pero bo mester dje. Dikon el a bira asina tantu difisil pa Ami nos no sa, desaroyá? ami si mi ta Taylor la pasa sigur señor Gruber. Tur kos ta kla despues mi a komprende ta tin un of dos problema huridiko. Ami komo hurista mi mes ora e koni bin mi ta yama e hendenan sinta brainstorm ku nan bisa nan no nos mester Pasobra haña sin duda solushon. ta un di e kosnan mas faktibel, mas realisabel Sí. i i i i i tin tur kos, tin tur Awor kos. ami ke tende dje gobièrnu aki ke ta kue e kos nei kore bai kuné. Ke mi ke pa e ta eksitoso. Wak, mira mi ta komprendé tin hende tin miedu pa duna e pèrmitnan na e kompanianan ku tin ku atendé ku marihuana. Pero ami dia mi ta tema bisa tende nombra un komishon, bo tin ku hende di GMN, un hende di VVRP, Un hende di asuntu ekonómiko, bo ta pidi komersio duna bo un representashon, por ehemplo un abogado, un accountant, un hende di konfiansa, bo ta pidi mesun kos di sektor di labor, nan na bo hende, bo ta traha un komishon di sinku hende, tin tur transparensia, nan ta traha riba e pèrmitnan, anto gobièrnu ta akseptá e hendenan ku nan duna pèrmit. E ora riba pone e kos un tiki di distansia for di gobièrnu i bo industria por sigui. E industria ei tin komo bentaha ku dor ku e mester laboratorio, e mester hopi IT, ke tipo e kosnan ei, e ta bai pusha bo agrikultura gewoon tradishonal tambe den un esfera mas moderno. Ke men e ta yuda bo desaroyá bo agrikultura mes tambe. Anto Un bia mas, ta esei ta plan B. Cooper a splika un bia, hende bula atak'é, el a mene stui splika un ratu, pero ami si a komprondé pasobra Penn a splika e kos aki den kampaña diferente bia. Nos a duna dos alternativa, nos a skibi un otro lei pa koho ku un alternativa den dje komo por traha den un koho pero huntu ku e otro paisnan, no un koho hulandes so pero ku Hulanda, Aruba, Sint Maarten i Kòrsou huntu. Anto nos a traha un plan B, manera mi a splika, ku bo kompanianan di gobièrnu anto bo papi sektornan ekonómiko. Anto ami ta kere ku gobièrnu ta un gobièrnu nobo, e tin hopi oportunidat, e mester purba hasi e tipo e kosnan ei. Ya. Mi a komprondé ku esei ta bini, loke loke kere desir ku a logra kita tur e obstáculonan cu ta tin. Señora Susi, mi tin un informacion cu mi haña, mi no sa si ta algo cu cu lo bay tin continuidad, si ta algo, mi ta supone cu ta algo cu ta bini for di gobierno anterior, cu cu e reglamentacion di piscamento cu cu ke otorga Carmabi un cantidad di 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 regulacionnan pa loke ta e actividadnan rondó di nos costanan, foral piscamento te hasta sambuyamento etcetera etcetera. Ki tin di berdad den e asunto ei? Wak, dia ami tabata tei nos tabata trahando riba areanan pa bo stimulá pesca, pasobra piscadónan mes ku a sinta diferente bia kuné tabata splika ku den tempu, i nan a mustra mi potrèt tambe, ku ora ku nan tabata na añanan setenta nan ta pisca un balaú asina aki, awor aki ta asina aki, anto E kos ei ta bini pasobra investigashonnan a wòrdu hasí den entre otro Wade Institute, tambe Wageningen, Carmabi. Carmabi eigenlijk ta un research center pa henter Caribe. Na Kòrsou nos kere ai Carmabi, pero na Caribe nan sa ku Carmabi e tin masha bon nòmber. Anto Eigenlijk bo mester tin zonanan reservá ku no ta piska den dje pa e bestianan, e piskanan por krese. Anto bo tin zonanan spesial pa piska. Anto e ta parse mi basta lógiko si Carmabi ta maneh'é. Pasobra na den Carmabi tin e konosementu korekto, biólogonan, nan ta yama nan marine bioloog, ku konosé laman. I ègt un instituto internashonal e ta, di bon fama, dus ami ta kere ku por ta no a duna e piskadónan, no a sigui ku e trayekto di duna informashon wak unda e puntonan di doló ta, kiko presis mester solushoná, por ta na boto, motor, nèt, ke men por tin diferente problema práktiko pa e piskadó ku bo mester sinta kuné pa bo sa i solushoná. Dus, loke lo mi a bisa einan, ami ta kere ku Carmabi ta un bon instituto pa manehá, pero mester sinta ku e peskadónan pa wak unda nan doló ta i komo ta aliviá e doló. Señora Susi, nos a yega na final di nos manda un gratitud na nos invitado, señora Susi Camelia Römer, danki pa bini. Placer. Danki pa invitashon. Bonochi, Kòrsou. Placer. Na bosnan tambe un feliz anochi, danki p'e sintonia y te na nos proximo programa pa nos bolbe topa y bisa. Bonochi Kòrsou.